Уой зӕрхуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Национ телеканал Аристони студий комкоммӕ эфир амонуна Саулохти Лана. Ӕма ӕнӕгъӕнӕ сахат рарветчинан еумӕ. Студий ӕнгъӕлмӕ кӕсун нӕ цӕмӕдесаг иуазгутӕмӕ ӕма уи корӕгтӕн ма комӕ фендӕуотӕ. Скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ахуыразмӕ. Уӕдӕ ирон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн дӕр мӕм ис иу хорз хабар. Ацы аз фыццаг къласмӕ чи бахиздзӕн, уыцы сабиты ахуыр кӕндзысты ног абетӕйыл. Йӕ автортӕ Дзытиаты Эллӕ ӕмӕ Сидахъаты Анжеликӕ. Цавӕр куыст цӕуы ныртӕккӕ скъолаты ӕмӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕныны урокты ногӕй цы фӕзындзӕн, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕимӕ. Ирина, куыд загътай, мӕ мыггаг нӕм мын раст зӕгъ. Растӕй загътон? Растӕй загътай. Нӕкуысаты Ирина. Ӕгас нӕм цу. Ирина, дӕ радзур-ма, абон цавӕр чингуытимӕ ӕрбацыдтӕ? А уый ацы абетӕнау нӕ, куыд мын ӕй загътай раздӕр, афтӕмӕй. Нӕ, Кӕй кой скодтон, уый? Нӕ, ацы абетӕнау ацы чингуыты тыххӕй дӕр тӕккӕ зӕгъдзынӕн хицӕнӕй, фӕлӕ уал мӕнӕ цы абетӕй кой скодтай, уый тыххӕй зӕгъон. Нӕ, куыд загътай, афтӕмӕй цӕгӕйдӕр тагъд рӕстӕджы скъолаты райсдзысты ног чиныг, диссаджы хорз чиныг Абетӕ, бакуыстой йыл Дзытиаты Эммӕ ӕмӕ Сидахъаты Анжела. Хӕрзцыбыр рӕстӕг сын лӕвӕрд уыдис, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, уый хыгъд чиныг рауадис хорз. Хорз цӕмӕн, уый дӕр уын бамбарын кӕндзынӕн. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ныййарджытӕ ӕппынӕдзух хъаст кодтой, зӕгъгӕ, тексттӕ зын сты, зынӕмбарӕн дзырдтӕ дзы бирӕ ис, зын кӕсӕн сты, ома сывӕллӕттӕ бафӕллайынц. Ӕмӕ ахуырад ӕмӕ министрад, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад расидтис, зӕгъгӕ, дам, цӕй ӕмӕ афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ нӕ чингуытыл ногӕй бакусӕм. Ӕмӕ цӕгӕй дӕр стыр куыст бакодтой автортӕ дӕр, стыр куыст бакодтой эксперттӕ дӕр ӕмӕ стыр куыст бакодтой мӕнӕ нӕ ног абетӕйы автортӕ дӕр. Хъыгагӕн, нырма цӕттӕ нӕу, ӕндӕр уын ӕрбахастаин мемӕ, фӕлӕ хорзӕй дзы цы ис, йӕ тексттӕ сты ӕнцон кӕсӕн, ӕнцон ӕмбарӕн, сывӕллӕттӕн цымыдисаг. Куы сӕм куы байгом кӕнӕм чиныг, уӕд хуызджын нывтӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕрайы цӕстытӕ цин кӕнынц. Уӕдӕ ӕрмӕг дӕр дзы лӕвӕрд у, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕнцонӕй зындӕрмӕ, зӕгъгӕ, йӕ афтӕ. Чиныг къухмӕ куы райсӕм, уӕд пӕты фыццаг нӕ цӕстытыл цы ауайы, мӕнӕ йӕ цъар йӕ цъар нӕ, ӕмӕ та ууыл дӕр бакуыстам, ӕмӕ йын фӕлмӕн цъар нал уыдзӕни, фӕлӕ рӕсугъд хъӕбӕр цъар, ӕмӕ дзы пайда кӕндзысты иу аз нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр азы. Мӕ зӕрдӕ хъӕуы фыццаг къласы сцымыдис кӕнын ирон ӕвзагмӕ, нӕ уӕлдайдӕр рӕсугъд куыд уа хуызджын. Эксперты кой скодтай, ома, дам, эксперттӕ хъуамӕ ныффидар кодтаиккой уыцы чиныг. Уыцы эксперттӕ чи уыдысты? Уыцы эксперттӕ уыдысты хуымӕтӕг ахуыргӕнджытӕ дӕр, стӕй наукон кусджытӕ дӕр. Сфидар сӕ кодтам бардзырдмӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бакуыстой чингуытыл, рахастой фиппаинӕгтӕ, афтӕ зӕгъон, ӕмӕ гыццыл уыдысты уыцы фиппаинӕгтӕ, уый дӕр раст нӕ уыдзӕнис. Уыдис дзы бирӕ фиппаинӕгтӕ, ӕмӕ уыцы фиппаинӕгтӕ фӕхӕццӕ кодтам мах чингуыты автортӕм, сраст кодтой, уыдон хынцгӕйӕ та дзы ногӕй расарӕзтой чиныг ӕмӕ йӕ радтой фӕстӕмӕ эксперттӕм ӕмӕ та йӕм бӕстон ӕркастысты ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, ныр дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕм ӕмӕ йӕ арвитын хъӕуы, мыхуыры йӕ рауадзын хъӕуы ӕмӕ йӕ арвитын хъӕуы ацы Фиппаинӕгтӕ зӕгъыс ӕмӕ фылдӕр фиппаинӕгтӕ цӕимӕ баст уыдысты? Фылдӕр фиппаинӕгтӕ чиныгӕн йӕ арӕзты кой кодтам ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъон, чиныг арӕзт у ӕртӕ хайы. Дамгъуат ахуыр кӕныны рӕстӕг сывӕллӕтты дамгъӕтимӕ базонгӕ вӕййынц, стӕй уӕд иннӕ хай у ирон литературӕ, цыбыр тексттӕ, цымыдисаг тексттӕ. Сывӕллӕттӕ базонгӕ вӕййынц нӕ республикӕимӕ, нӕ символикӕимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Стӕй уӕд ӕртыккаг хай та у грамматикӕ, ирон ӕвзаджы хай. Ӕмӕ фиппаинӕгтӕ фылдӕр уыдысты, зӕгъӕм, мӕнӕ грамматикӕимӕ баст. Нӕ кӕмдӕр сӕм фӕкастысты сывӕллӕтты кармӕ гӕсгӕ зын фӕлтӕрӕнтӕ, кӕмдӕр раст загъд не рцыдысты хӕслӕвӕрдтӕ сӕхӕдӕг. Ӕмӕ та уыдон Уыдоныл дӕр, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бирӕ фӕбадтыстӕм, бакуыстам, бахастам ивддзинӕдтӕ ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр сывӕллӕтты цыма уыдыстӕм, афтӕ куыстам чиныгыл, цымӕ ма цавӕр зындзинадимӕ сымбӕлдзӕнис сывӕллон дӕр, уыимӕ ныййарӕг дӕр ӕмӕ ма мыййаг кӕд ахуыргӕнӕгӕн дӕр зын уыдзӕнис, зӕгъгӕ, алывӕрсыг ӕмӕркастыстӕм. Мӕ бацархайдтам иууылдӕр иумӕ ӕмӕ йӕ тагъд рӕстӕджы фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм. Фыццаг сентябрьмӕ не рцӕттӕ уыдзӕн, нӕ? Хъыгагӕн нӕ уыдзӕнис, гыццыл фӕстӕдӕр у. Ацы чингуытӕ дӕр ног, ног хуызы рацыдысты. Адон ног чингуытӕ не сты, фӕлӕ сӕ цъӕрттӕ ног сты, нӕ? Ацы чингуыты тыххӕй дӕр дын зӕгъдзынӕн афтӕ. 2018 азы тъӕнджы мӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ та арӕзт ӕрцыдис къамис. Уыцы къамис уыдонӕн баргонд ӕрцыдис бакусын ирон ӕвзаджы чингуытыл се ппӕтыл дӕр. Ома ирон къордтӕм цы чингуытӕй кусынц, уыдоныл дӕр, стӕй мӕнӕ уырыссаг къордтӕ, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъӕм, уыдоныл дӕр. Тынг бирӕ рӕстӕг та бахардз кодтам, фӕлӕ зӕгъдзынӕн, мӕ зӕрдӕ сӕ райы, мӕнӕ ма сӕм ӕркӕс, куыд рӕсугъд сты. Ай кӕцы фӕндзӕм къласмӕ, нӕ чингуытӕ? Тӕккӕ ма фӕндзӕм къласы кой дӕр скӕндзынӕн. Цыппӕрӕм, дыккӕгӕм кълас, фыццӕгӕм кълас мӕнӕ хӕй уыдзӕнис уырыссаг къордты хӕцы чиныгмӕ гӕсгӕ кусдзысты. Хицӕнӕй уырыссаг къордтӕн дӕр Хицӕнӕй уырыссаг къордтӕн уыдысты, фӕлӕ сыл бакуыстам ногӕй. Иууылдӕр сӕ нӕ рахастон, иууылдӕр хӕсгӕ уыд. Бирӕ уыдысты, фӕлӕ дзы мӕнӕ цалдӕр райстон. Алы къласӕн дӕр ирон чиныг скъолайы, нӕ? Алы къласӕн дӕр ис, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕрмӕстдӕр абетӕмӕ. Дарддӕр мӕнӕ ацы чиныг чи у, Хъалаты Маринӕйы чиныг, уый дӕр у фыст у уырыссаг къордтӕн ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ у ног чиныг фӕндзӕм къласӕн. Кӕд ӕмӕ раздӕр, зӕгъӕм, цыппӕрӕм къласӕн лӕвӕрд уыдысты йӕ ӕрмӕджытӕ иууылдӕр, уӕд сӕ гыццыл бакуыстам. Ууыл дӕр ма зери ахӕм ивддзинад бахастам, зӕгъгӕ, хуыздӕр уыдзӕнис ӕмӕ йӕм фӕндзӕм къласы, ацы чиныгмӕ гӕсгӕ фӕндзӕм къласы ахуырдзаутӕ куы кусиккой, зӕгъгӕ. Иу ныхасӕй ӕппӕт домӕнтӕм дӕр, ӕппӕт эксперттӕ дӕр ӕрцыдысты иу хатдзӕгмӕ, зӕгъгӕ, сты хорз. Хорз. Уырны мӕ, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ кӕй рауайдзӕнис, уый, ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр цин кӕй кӕндзысты, уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр зӕрдӕрайгӕ кӕй цӕудзысты урокмӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр ӕнцондӕр кӕй уыдзӕн. Мӕнӕ загътай уырыссаг къордтӕн. Уырыссаг къордтӕн конд сты ацы чингуытӕ. Мӕгӕр ӕвзаг ӕвзӕр чи зоны, уыдонӕн ацы чингуытӕ, уыдон ныййарджытӕ та цы зӕгъдзысты цымӕ? Ома уыдонӕн зындӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнын ӕвзаг. Ма уыдонӕн цондӕр арӕзт сты? Ер уырыссаг къордты кой куы кӕнӕм, кӕс-ма, Лана, уырыссаг къордты фылдӕр куыст цӕуы дзургӕ ныхасыл. Фысгӕ куысттӕ сын хӕрзгыццыл и, мӕнӕ фылдӕр дзургӕ ныхасы, мӕнӕ диалог, мӕнӕ дӕхи тыххӕй радзурын, зону дӕ кӕм цӕрыс, уыцы Ирыстоны тыххӕй радзурын, Уӕрӕсейы тыххӕй радзурын. Хуымӕтӕг диалог хъуамӕ сывӕллонӕн уа йӕ бон саразын. Ӕмӕ йе ацы чингуыты, уырыссаг къордты чингуытӕ чи сты, нӕ уыдон арӕзт сты уыцы куысты. Текстимӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн? Текстимӕ, диалогимӕ, нывтимӕ, алывӕрсыг кӕс-ма, ног домӕнтӕ афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй домынц, стӕй махӕй дӕр афтӕ домынц, ома сӕ аразджытӕй. Иу куыст, цӕмӕй иннӕ куыст ива ӕмӕ сывӕллон ма фӕллайа урочы. Уымӕн гӕнӕн нӕй ӕмӕ фондз минутӕй фылдӕр цавӕрдӕр иу куысты хуызыл кусой, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы домӕнтӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Ам ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ныййарджытӕ дӕр та цы зӕгъдзысты, уымӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты, сӕ хуыз мӕн зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы. Уӕдӕ гъер ма мӕн ӕмӕ дыгурон диалектыл фӕндыдаид аныхас кӕнын. Уыцы фарста тынг риссаг фарста у нӕ. Дзырдтой ӕрӕджы дам, кӕцыдӕр скъолаты фӕзындзӕн ӕрфарст дӕр ма скодтой, ома кӕцы ныййарджыты фӕнды, ныффыссут, фӕнды уӕ, цӕмӕй скъолаты фӕзына дыгурон диалект фылдӕр куыд ахуыр кӕной. Гъер уый тыххӕй ма радзур, уыцы Уый тыххӕй дӕр дын зӕгъдзынӕн афтӕ. Уыцы уавӕрты чингуытӕ нӕм уыдис, мӕнӕ афтӕ зӕгъон, ӕмӕ фыццаг къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ иууылдӕр мӕнӕ гъерӕдон куыд рацарӕзтам, афтӕ нӕ уыдис кӕцыдӕр кълӕстӕн. Фӕлӕ ныртӕккӕ уый дӕр та ахуырадмӕ наукӕйы министрады фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ бакуыстой ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы кусджытӕ. Сарӕзтой чингуытӕ иууылдӕр фыццӕгӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ ӕмӕ та уыдонӕн дӕр мӕнӕ ӕрдӕбон цы экспертизӕйы кой кодтон, уый арӕзт ӕрцӕудзӕнис. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, иууыл кусӕм. Цӕмӕй нын райсом гӕнӕн уа ӕмӕ уыцы чингуытӕ скъолатӕм арвитӕм, ӕмӕ кӕд мыййаг ныййарджытӕй искӕй фӕнды ӕмӕ курдиаттӕ бадӕттой, уӕд уыдзӕнис уавӕртӕ, цӕмӕй дыгурон диалектыл дӕр ахуыр кӕной. О, цӕмӕй нӕм уа. О, ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр аразӕм, наукон эксперттӕ дӕр та бакусдзысты, уӕд педагогон эксперттӕ дӕр, стӕй ма ӕхсӕнадон экспертизӕ дӕр ма ацӕуынц нӕ чингуытӕ. Уый рох кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ наукон кусджытӕ нӕ бакусынц, фӕлӕ ма ӕвӕрд ӕрцӕуынц ацы чингуытӕ интернеты дӕр, нӕ сайты. Кӕмӕнфӕнды дӕр йӕ бон вӕййы бацӕуын хиуырдӕм, байгом кӕнын цыфӕнды чиныг дӕр, ӕркӕсын ӕм, ӕмӕ уый фӕстӕ дӕ хъуыдытӕ зӕгъ комментариты, нӕ бынӕй дзы чи бафыссы, зӕгъгӕ. Ахӕм фарста ма мӕ фӕндыдаид раттын. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕнӕхъӕн сӕрд лӕвӕрдтой курсытӕн, куыд ӕй зонын, афтӕ пионерты хӕдзары. Нӕ? Уыдоны тыххӕй ма радзур, цыдысты адӕм? Уыцы курсы тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн афтӕ. Ис паддзахадон программӕ, уыцы программӕ хуыйны ирон адӕмы культурон национ райрӕзт, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы программӕйы фӕлгӕтты ныр дыккаг аз сӕрды каникулты арӕзт ӕрцӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны курсытӕ. Уыцы курстӕ вӕййынц лӕвар. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц къуыри ӕртӕ хатты амбӕлынц, семӕ фӕкусынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты хистӕр курсы студенттӕ, сӕ сӕргъы фӕлӕууы ирон кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Дзусты Бела. Зӕрдиагӕй фӕцӕуынц сывӕллӕттӕ иуырдӕм дӕр. Хъыгагӕн, сӕрды каникултӕ гыццыл сты ӕмӕ ныййарджыты курдиатмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ кусӕм мах ууыл дӕр, цӕмӕй курсытӕ ахӕссой ӕнӕхъӕн афӕдз дӕр. Ома, уырыссагау круглогодично, зӕгъгӕ, зӕгъӕм. Ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттӕн ахӕм курсытӕ хистӕр адӕмӕн нӕй бацӕуӕн. Кӕс-ма, Лана, уыдон сты уырдӕм ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттӕн. О, сывӕллӕтты курсытӕ, куыд загътон, афтӕмӕй уыцы галуаны, фӕлӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр арӕзт ӕрцыдис курсытӕ ӕмӕ та уый дӕр мӕнӕ цы программӕ зӕгъын, йой фӕлгӕтты. Хистӕр кары адӕмӕн та курсытӕ арӕзт ӕрцӕуынц мӕнӕ Стыр Ныхасы комитет зонӕм иууылдӕр кӕм ис, уый. Уыцы бӕстыхайы уыдонмӕ дӕр къуыри дыууӕ хатты дыгай сахӕттӕ ӕрбацӕуынц сӕм уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ фӕкӕсынц курсытӕ, фӕахуыр кӕнынц, сӕрмагондӕй уым дӕр арӕзт сты чингуытӕ, методикон амынддзинӕдтӕ ӕмӕ афтӕмӕй фӕкусынц хистӕр кары адӕмимӕ дӕр. Хорз, Ирина, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Мӕ зӕрдӕ барухси. Уӕлдайдӕр дыгурон диалекты кой дӕр скодтам, уый дӕр мын ӕнцондзинад ӕрхаста. Бузныг, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ацы чингуытӕ, сцымыдис кӕндзысты сывӕллӕтты ма фылдӕрӕй-фылдӕр ахуыр кӕндзысты, се ргом здахдзысты ирон ӕвзагмӕ. Бузныг. Бузныг. Не студийы уазӕг уыди нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕ. Ныр та рекламӕ макӕдӕм ацӕут. Анжи дӕргъи телеканалбӕл еудагъ кодта проект «Кӕрдӕг». Йӕ автор Габути Альбина ӕма зонадон кустадон центр Бионариуми косгути зӕрди ӕрӕфтудӕй конкурс исаразун. Йӕ сӕйраг гъуди адтӕй кӕрдӕгути ирон нӕмттӕ ӕрӕмбурд кӕнун. Берӕ адӕн сӕхе рахаттонцӕ ачи конкурсмӕ. Ачи бон базонгӕ кӕнджынӕн уӕлахездзауи хӕццӕ нӕ студий Габути Альбина ӕма Санахъоти Диана. Уой зӕр хуарз. Альбина раздӕр ма дӕ кӕмидӕр фӕйдтон. Диана, Гьер радзур ма, Альбина мын ӕй нӕ загъта, изӕрыдӕм ӕй базондзынӕ. Радзур ма мын ӕй, цал кӕрдӕджы номы ӕрӕмбырд кодтай ӕдыппӕтӕй? 163 мӕмӕ гӕсгӕ. О! Банымадтон сӕ. Мо кудӕй, кудӕй? Кӕцӕй сӕ райстай? Фыццаг куы федтон рекламӕ, уӕд Тынг мӕ бафӕндыди ацы конкурсы мӕ тыхтӕ бавзарын. Ӕмӕ фыццаг ӕхсӕв тынг гыццыл бафынӕй кодтон. Мӕ разы рымбырд кодтон дзырдуӕттӕ, Абайты Васойы дзырдуат, электрон дзырдуат, Техты Федоры дзырдуат. Мӕ нӕхъӕн ӕхсӕв семӕ фӕкуыстон. Мӕ иунӕг ӕхсӕвмӕ сӕрӕмбырд кодтай, нӕ? Нӕ, ӕртӕ бонмӕ. Ӕртӕ бонмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, куы дзырдтам айразмӕ эфиры цыдӕр балӕвар кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр дӕ цымыдис кодта, нӕ? Цымӕ цы уыдзӕн уыцы подарок, лӕвар? О, фӕлӕ О, фӕлӕ ма мӕхи дӕр фӕндыди мӕ тыхтӕ бавзарын. Уыйас кӕрдӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтай, фӕлӕ гъер дӕхӕдӕг сӕ зоныс, сӕ хуыз уӕддӕр куыд у, уый цавӕр у? Зонын, бирӕты хуызмӕ дӕр зонын. Ӕмӕ ну, кӕцыдӕрты дзы нӕ зонын, фӕлӕ зонын. Альбина, ды та ма радзур, ды разыйӕ баззадтӕ ды конкурсӕй? О, бӕгуыдӕр у. Фыццаг куы райдыдтам кусын кӕрдӕгыл, проект кӕрдӕгыл, уӕд бирӕ кӕрдӕджытӕн сӕ нӕмттӕ, мӕнӕй размӕ дӕр ма загътон, сӕ нӕмттӕ иу зырдоты дӕр нӕ уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, Сыдӕр зырдуӕттаджы мӕ дӕр нӕ уыдысты. Алцы дӕ къухы бафтауигӕнӕн нӕй. Мӕ стей фӕстӕ конкурсы дӕргъы нӕм одӕм ӕрвыстой. Мӕхӕдӕг дӕр уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ уый ппӕт одӕм нӕм. Кӕй фысдзӕн, Босӕрхойдысты. Фӕлӕ нӕм фӕнджой, фӕнджой бӕрц уыдысты. Бынтон фӕнджой уӕлӕмӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ фӕнджой бӕрц уыдысты. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ чидӕриддӕр нӕм ӕрбарвыста, стыр бузныг сын. Хъыгагӕн, иууылдӕр фыццаг бынӕттӕ бочохсуйгӕнӕн нӕй, фӕлӕ стыр бузныг. Стӕй ма иу хъуыддаг ӕмӕ уӕлахиздзау сбӕрӕг кодтам. Кӕрдӕджыты нӕмттӕ дӕ къухы бафтыдысты мӕ проект ӕрхгӕныс. Нӕ проект дарддӕр нӕ телеканал йӕ куыст нал кӕндзӕн. Хъыгагӕн, Хуыцау рухс чи фены, уымӕн кӕрон дӕр вӕййы. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды ӕндӕр проекттыл дӕр бакусын, Хуыцауы фӕрцы ӕндӕр проекттӕ скӕнын, цыдӕр стырдӕр къӕпхӕн дӕр, уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм дӕр тырнын мӕ мӕ фӕнды босархайынмӕ. Мӕ кӕд мӕ къухы бафта, уӕд мын ӕндӕр проекттӕ равдисдзынӕн Хуыцауы фӕндӕй. Хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрбахӕццӕ ис рӕстӕгмӕ Дианӕйӕн балӕвар кӕна. Йӕ лӕвар йӕ къухтӕм райса, нӕ? Лана, ӕз дын афтӕ зӕгъдзынӕн, Диана фыццаг уыдис, кӕсы мын ӕрбарвыста кӕрдӕджыты нӕмттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ зӕгъӕлы ӕгъуыссӕгӕй нӕ баззадтӕ. Ӕнӕхъӕн мӕй фенхъӕлмӕ каст, йӕ хъуыды ма кӕ. Альбина, дӕхӕдӕг ӕй хъуамӕ зӕгъай, чи балӕвар кӕндзӕн Дианӕйӕн йӕ лӕвар? Мӕн рахизут нӕм эфирмӕ, студимӕ. Юлия Валерьевна Лавриненко бынатын радтам. Мӕн Поздравляю от всей души. Очень рада, что у нас есть такая молодежь. Юлия, присаживайтесь. Рада вас видеть. Здравствуйте. Ну, расскажите, каково это вручать долгожданный приз? Так долго мы о нем говорили, так много, и вот мы его видим. Вы знаете, я очень давно вот об этом конкурсе мечтала. Ну, не только мечтала, еще проводила среди своих студентов, так вот в одной группе, в двух группах, потому что мы давно занимаемся исследованиями растительных ресурсов наших, этноботаническими исследованиями. То есть мы изучаем рецепты, студенты опрос делали где-то в горах, в ущельях, в селах. И у нас набралось много рецептов, и мы решили вот уже выпускать свою продукцию. Выпускать свою продукцию, да. И в то же время знание осетинского языка для, вот для нашего производства очень нужно, потому что ну, большинство рецептов, подавляющее большинство на осетинском языке. И некоторые растения просто никто не знает, что же это за растение. То есть название есть, мы не можем его найти. Хорошо, если человек, допустим, носитель этого рецепта, он знает, как оно выглядит. Мы посмотрим, естественно, определим и русское, и латинское название, а если не знает, как выглядит. То есть вот очень важно сохранить вот эти вот знания. Насколько ваша продукция востребована в Осетии, в республике? Вы куда-то, может быть, отправляете ваши Мы чаи? сейчас пока начинаем это все, и у нас в республике все больше и больше узнают о нас, и да, и люди благодарят и радуются вместе Студенты с нами. сами собирают травы, чаи? Ну, естественно, травы? под руководством специалистов, потому что студенты учатся только, они выезжают на практику, и мы им показываем, где что есть, что собирать, что не собирать, как собирать, как довести, еще нужно довести, потому что не успел довести, а оно все пропало, если оно там, в целлофановом пакете, например. Мы только бумажные или в матерчатые пакеты. То есть там очень много всяких тонкостей, и студентами надо руководить, естественно. Юля, ну спасибо большое, мне кажется, очень интересно. Наши зрители даже узнали, те, кто не знал, что у нас в СУГУ, оказывается, есть свой чай, его делают студенты с вашей помощью. Спасибо большое, мне кажется, Диана довольна. Очень Конечно. интересно самой там покопаться, что там за чай. Дӕ бон ӕркастӕн хостӕ дӕр сты сонг. Ага. Ну все, Диана, чай ӕмӕ чай. Повышает работу. Бузныг, Альбина, Диана Конечно, сымахӕн дӕр конечно. Бузныг. Юлия, тоже вам большое спасибо, что сегодня пришли к нам. Спасибо. Рада вас видеть. Ну и до новых встреч. Спасибо Очень большое. хорошо. Спасибо. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма ацы студийы дзырдтам, сӕрдыгон бонтӕ сӕ тыхы кӕй бацыдысты, уый тыххӕй. Цыбыр рӕстӕг рацыд ӕмӕ ныр, зӕгъын, тагъд фӕззӕг йӕ барты бацӕудзӕн. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны ахицӕн сты майрӕмтӕ. Адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ та уыцы бонты фӕстӕ фӕззӕг ралӕууы. Фӕззӕг та нымад у тыллӕгӕмбырдгӕнӕн заманыл. Ирон адӕммӕ ахсджиаг афон ныл. Иу бӕрӕгбон иннӕйы ивгӕ фӕцӕуы ӕмӕ се ппӕт ӕрбаст вӕййынц зӕххы куыстытимӕ. Уӕдӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр ахадгӕ бӕрӕгбӕттӕ уыдзӕн, ууыл та ӕрныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты наукон кусӕг этнограф Бититы Батразимӕ. Батраз, гас нӕм цу. Йе зӕрдӕ хорз. Батраз, ды нын хъуамӕ абон радзурай, Майрӕмты кой скодтам, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Майрӕмтыл бирӕ нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ мӕ фылдӕр фӕндыдаид аныхас кӕнын, мӕнӕ, кӕй загътон, Тутыры тыххӕй нӕ, Тутыры Ичъынайы тыххӕй. Уыцы бӕрӕгбӕтты тыххӕй ма нын радзур. Тутыртӕ ирон Кӕдмӕ хауынц ацы аз? Тутыр Майрӕм нӕ, фӕлӕ Майрӕмы куадзӕнӕй вӕййы фондз къуыри. Фӕстӕдӕр вӕййы фондз къуыри. Мӕ ирон нӕ фыдӕлтӕй тутыртӕ кодтой дыууӕ хатт. Фӕззӕдж, уалдзӕджы мӕ фӕззӕджы, уымӕн ӕмӕ тутыр у ома бирӕгъты бардуаг. Цӕмӕй сын бирӕгътӕ сӕ фос ма бахъыгдарой. Фыццаджыдӕр сӕ куы ратӕрынц хизӕнтӕм, уый уалдзӕджы, стӕй сӕ фӕстӕмӕ куы куы бакӕныс скъӕтты, уӕд. Мӕн тыххӕй кодтой дыууӕ хатт. Уалдзӕджы мӕ фӕззӕджы. Ичъына та? Ичъына та кодтой уый иу къуыри фӕстӕ. Ичъына та баст уыдис мӕ, фӕлӕ Ичъынайы бӕрӕгбон раджы ферох кодтой. Нӕ фыдӕлтӕ хъыгагӕн, фӕлӕ Ичъынайы бӕрӕгбон дӕр баст уыдис фос, стыр фос сӕрвӕттӕй, хизӕнуӕттӕй скъӕттӕм куы кодтой, уыимӕ баст. Уый мӕ кӕфты мӕ фыццаг хуыцаубонӕй кодтой. Ерма уыцы бӕрӕгбӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, горӕты ничиуал кӕны, фӕлӕ дзырдӕн исты хъӕуты ма баззади уыцы. Тутыры бӕрӕгбон баззадис, фӕлӕ ичъына раджы нӕ фыдӕлтӕ хъыгагӕн ферох кодтой. Уыдон дӕр ӕй нал кодтой, нӕ? Уыдон дӕр ӕй нал кодтой. Иу сӕдӕ дӕргъы дӕр нал, нал кодтой, ферох ӕй кодтой, фӕлӕ раздӕр уыдис стыр, стыр бӕрӕгбон. Стӕй ма фӕззыгон бӕрӕгбӕттӕм хауынц фӕззыгон фӕлвӕра. Фӕлвӕра дӕр кодтой дыууӕ хатты. Уалдзӕджы мӕ фӕззӕджы. Фӕлвӕра та, куыдӕй зонтумӕ гӕсгӕ у лыстӕг фосы бардуаг. Мӕ цӕмӕй сӕ фыццаг хизӕнуӕттӕм куы ратӕрой, тыххӕй куы ратӕрынц, уый размӕ-иу сӕ фӕдзӕхстой. Стӕй та ногӕй сӕ се скъӕтты куы кодтой, уӕддӕр сын ногӕй Уый та уыдис ичъынайӕ къуыри фӕстӕдӕр кафты мӕйы. Нӕ режиссер мын куыд зӕгъа, афтӕмӕй Стыр Мызуры, дам, бӕрӕг кӕндзысты уыцы бӕрӕгбон. Ичъына, ичъына. Уым ма баззадис Уӕлладжыры комын дӕр иннӕ рӕтты йӕ ферох кодтой. Нӕ дӕр фылдӕр кодтой Уӕлладжыры ком. Бирӕтӕ ма ӕмхӕццӕ кӕнынц бӕрӕгбӕттӕ дзырдӕн, мӕнӕ куыд загъта, Майрӕмы куадзӕн ӕмӕ Мады Майрӕмы бон. Йӕ рабон дӕр нӕ горӕты цӕрджытимӕ сымбӕлдыстӕм уыцы фарстаимӕ ма хӕццӕ сӕ кӕнынц адӕм. Афтӕ цӕмӕн рауади дӕумӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ Мады Майрӕм у сылгоймаджы бардуаг. Мады Майрӕмӕн куывтой сылгоймаги чындзы куы ацис, уӕд-иу уӕд-иу бафӕдзӕхстой, цӕмӕй бирӕ ӕнӕниз сывӕллӕтты райгуыра, стӕй сывӕллон куы райгуырдис, уӕддӕр-иу ӕй мадымайрӕмыл фӕдзӕхстой, ома лӕппу уа, чызг уа, сывӕллон ӕртазмӕ уыдис мадымайрӕмы мадымайрӕмӕй хъахъхъӕдта, афтӕ кӕд зӕгъӕн ис, уӕд. И фӕсте лӕппуйӕн ӕртазӕй фӕстӕмӕ скодтой цӕвӕггаг. Ома цӕмӕй сылгоймаджы бардуагӕй нӕлгоймаджы бардуагмӕ, ома Мады Майрӕмӕй Уастырджимӕ рахиза. Мӕ сӕ уый тыххӕй схӕццӕ кодтой мӕ нӕ фыдӕлтӕм дӕр ивд ӕрцыдис, ома Мады Майрӕм рагон дзуар у, фӕлӕ йын радтой Дева Мария Чырыстийы мады ном. Мӕумӕ гӕсгӕ, мӕ чырыстоны мадмӕ гӕсгӕ Майрӕмы куадзӕн у дыууын стӕм августы мӕ мӕнӕ цалдӕр бон размӕ скодтой. Уый тыххӕй сӕ хӕццӕ кӕнынц. Фӕлӕ Мады Майрӕмӕн иу бон нӕ уыдис, ома сылгоймаг сӕрмагонд бон нӕ уыдис, мӕ стӕй ма Мады Майрӕмӕн, стӕй афтӕ ӕмткӕй расгӕ сылгоймаг бардуӕгтӕм куывтой урссагӕй. Ома-иу дзы кусарт нӕ уыдис. Уый афтӕ Мады Майрӕмӕн дӕр, ома ӕртӕ кӕрдзыны дзыкка ма афтӕ дарддӕр. Хорз. Уӕдӕ мӕмӕ гӕсгӕ рхӕццӕ рӕстӕг Алина ӕгас нӕм рацуд дӕр. Уым цы лӕууыс? Ӕнӕ мӕнӕй никуы. Де зӕр хорз. Ӕнӕ дӕуӕй никуы. Мӕнӕ ацырдӕм рӕвдз-рӕвдз балидзон. Ӕмӕ та ӕвӕццӕгӕн мӕ фӕрсыны ӕрфарсты Алина, дӕ изӕр хорз. Де зӕр хорз, Лана. Алина, ӕрфарст абон горӕты уынгтӕм рацыд, адӕмы фарстай, ацы бӕрӕгбӕттыл нӕ? Тынг та бакуыстон, тынг ӕрфарстон адӕмы. Бӕрӕгбӕттӕ зонут, куыд хицӕн кӕнынц ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ сӕм ныртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн бакӕсдзыстӕм, сӕхӕдӕг цавӕр дзуаппытӕ О, мӕ уый фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм. Кӕсӕм. Куадзӕнӕй уый тыххӕй хонынц мӕ мады Майрӕмы мӕлӕн бон ацы мӕймӕ хауы. Мӕ Майрӕмы мӕй зӕгъгӕ схуыдтой ӕмӕ Куадзӕн дӕр уӕд мӕймӕ гӕсгӕ схуыдтой. Ёй зонын ын. Уыцы хабӕрттӕ ницы зонын. Мады Майрӕм дӕр никуы фехъуыстай? Ницы зонын уыцы хабӕрттӕ. Тутыр дӕр никуы фехъуыстай? Нӕ, нӕ фехъуыстон. Майрӕм нӕ зон, фӕлӕ Мады Майрӕм уый Чырыстийы мад уыдис ӕмӕ уый хъуамӕ иуылдӕр зоной. Майрӕм то мӕнӕ. Ном, нӕ ӕвӕццӕгӕн? Майрӕм ном у, фӕлӕ Мады Майрӕм та? Мады Майрӕм та зоныс, нӕ? Ӕмӕ фехъуыстай искуы тутыртӕ, зӕгъгӕ? Фехъуыстон. Ӕмӕ цы у тутыртӕ? Уыдон дӕр бӕрӕгбон ис зӕды ном. Зӕды ном? Уымӕ гӕсгӕ. Мӕхирдыгонау сӕм барын, фӕлӕ дын ныр дзуапп радтон, уый дӕр мӕ бон нӕу. Мыййаг куы фӕрӕдийон, мыййаг раст куы нӕ зӕгъон, мӕ уӕддӕр Хуыцаумӕ лӕвӕрд чи сты, уыдонӕй тынг тӕрсын мӕ фӕлтау ӕй ницы дзурдзынӕн. Майрӕмы куадзӕн уый бӕрӕгбон у. Мады Майрӕм та уый Чырыстийы мад. Тутыртӕ. Искуы кодтат Тутыры бӕрӕгбон? Наа. Нӕ кодтон, нӕ. Тутыр бӕрӕгбон никуы фехъуыстон. Скӕнгӕ мӕ фыдымад рухсаг уӕд уый цалынмӕ ӕгас уыдис, уӕд тынг зӕрондӕй амард, уӕд мӕ уый кодта сӕ кой, раст ӕй куы зӕгъон, уӕд уый-иу кодта фӕсӕ, цӕмӕй Ичъынамӕ ӕрӕджы дӕр рыхъуыстон кӕмдӕр, кӕдӕм телевизорӕй кастӕн, уӕддӕр нӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ Ичъынайы бӕрӕгбонмӕ кӕмдӕр кӕнц, фӕлӕ Тутыры бӕрӕгбон цӕмӕй махырдыгӕй скӕнон, кӕд кӕнц, уӕддӕр ӕз нӕ зонын. Уыцы бӕрӕгбоны рӕстӕг конд цыргъагмӕ уыцы цыдӕр доны иуӕй сцылдтой, мӕ уӕд уымӕ талынг тыхтӕ, фыдӕх тыхтӕ хӕстӕг нӕ цыдысты, хъаматӕ, хӕсгӕрдтӕ, кӕрдтӕ уӕд куы скодтой, уӕд уыдонмӕ мӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц хӕйрӕджы, ну, фыдӕх тыхтӕ, уыдон сӕм нӕ уӕндыдысты уӕд. Афтӕ. Батрадз, куыдӕй федтам, афтӕмӕй бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Цӕй кой кӕнӕм, уый нӕ? Хъыгагӕн, хъыгагӕн нӕ зонынц. Фылдӕр-иу мӕнӕ ӕрцӕм кастӕн мӕ дзы бирӕты нӕ равдыстон, фӕлӕ-иу мӕнӕ карджын адӕм иу дисы мӕ бафтыдта, уыдон-иу нӕ зыдтой. Бӕлвырд-иу загътой, нӕ, нӕ сӕ зонын, мах сӕ нӕ бӕрӕг кӕнӕм. Кӕд нӕ зонын, кӕд мӕ мӕнӕй фӕтарстысты, фӕлӕ ером диссагӕй цы уыди радзурын. Мӕ мӕхӕдӕг раст зӕгъгӕ тутыртӕ хӕрзӕрӕджы базыдтон, мӕнӕ равдыст кодтам ӕмӕ махмӕ нӕ бӕрӕг кодтой. Тутыртал кӕмдӕр бӕрӕг кодтой, уый... Ома нӕ хӕдзары. Уымӕй тыххӕй мӕ лыстӕг фос нӕ уыдис. Горӕты цардысты. Горӕты фатеры... Фосӕй нӕм ницы уыд. Горӕты фатеры цӕргӕйӕ тутыртӕ сӕ хъуамӕ... Кӕд мын Лана бар дӕтты, уӕд дын иу фарста радтон. Кӕу сӕ фӕдзӕхсдзынӕ? Мӕ фарсты тыххӕй дын дзырдтой дзы Мады Майрӕм, дам, бӕрӕгбон у. Майрӕмтӕ, Мады Майрӕм нӕ, фӕлӕ Майрӕм. Майрӕмы куадзӕнтӕ бӕрӕгбон нӕу. Майрӕмы куадзӕнтӕ уырыссагау Успение Пресвятой Богородицы у мӕрдты бон. Мӕ кӕнынц ивгӕй нӕй Хуыцаубоны куы уӕддӕр дыууыныстӕм августы. Уый чырыстон динӕй райсгӕ чи уӕддӕр цыфӕнды нӕ культурӕ, нӕ дины чырыстон дин уӕддӕр стыр фӕд ныууагъта. Мӕ уый тыххӕй. Мӕм афтӕ дӕр загътой, мады Майрӕмы мӕлӕн бон. Ма ирона Успение Пресвятой Богородицы иронау куыд зӕгъы, мады Майрӕмы мӕлӕн бон. Уый раст загътой. О, афтӕ ма сты Цыппурс, уый дӕр куыд мӕрдты бон цӕуы чырыстон дины рӕзгӕмӕ куадзӕн дӕр. Федтай, Алина, ды та йӕ нӕ зыдтай. Ӕмӕ ӕз дӕр нӕ зыдтон раззӕггӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ абон иу гыццыл дӕр бамбӕрстой, мӕ сӕ кӕд нал фемхӕццӕ кӕной, нӕ? Батрадз, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон. Ноджыдӕр ма хъуамӕ фембӕлӕм ӕмӕ нын ног истытӕ дӕр радзурай, нӕ? Штаб-офси фӕдзурут иумӕ. Хорз, бузныг. Не студийы уазӕг уыди наукон кусӕг, этнограф Бетиты Батрадз ӕмӕ Березты Алинӕ. Ныр та реклама ӕмӕ уый фӕстӕ та тынг цымыдисаг уазджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы рацыд цыбыр киноныв Туджджын. Конд ӕрцыди историон цаутӕм гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг хъайтар у хохаг лӕг, уый йӕ дард балцы ацыди йӕ фыды туг райсынмӕ. Кинонывы кӕрон цымыдисаг рауади. Йӕ режиссер ӕмӕ сценарист у Бӕгъиаты Зауырбег. Сӕйраг роль та дзы ахъазыд Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист Уалыты Гиви. Абон нӕм ӕрбацыдысты уазӕгуаты ӕмӕ сын ныртӕккӕ сӕхи афӕрсдзынӕн бӕлвырддӕр. Уый изӕр хорз. Знон рацыди киноныв на телеканал. Чи нӕ федта, уыдон бацӕуӕнт на сайтмӕ ӕмӕ йӕм уым бакӕсӕнт. Фӕстӕдӕр равдисдзыстӕм скъуыддзаг дӕр. Радзурут ма кинойы тыххӕй. Зауыр, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Ӕртӕ хайы уыдзӕн, нӕ? Ӕртӕ хайы ма рацӕудзӕн дарддӕр ацы кинойӕн. Фыццаг уыди туджджын. Фӕстӕ фсымӕр ӕмӕ намысы хӕс, долг чести. Ма скъуыддзӕгтӕй цӕудзӕн, ма уӕд кӕрон ӕви куыд? Ахӕм уыдзӕн иумӕ чи кӕндзӕн, ахӕм сюжет дӕр дзы уыдзӕн. Ӕмӕ ӕртӕ новеллӕйы куыддӕр баиу кӕндзысты афтӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ фыццаг райстам, систам уже, мӕ мӕнӕ дарддӕр хабӕрттӕ куыд уыдзысты, нӕма зонӕм, фӕлӕ хуыздӕрыздӕм куы уой, уӕд дыккаг хай дӕр, ӕртыккаг дӕр хай систдзыстӕм афтӕ хабар. Цӕмӕ рцыди ахӕм хъуыдымӕ, ахӕм сценарий ныффыссай, туджджын, гъер уыцы хъуыды дӕм куыд фӕзынди? Мӕ афтӕ туджджын, зӕгъӕм, уый тыххӕй нӕ ныффыстон, фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй нӕ ирон уд бахъахъхъӕнӕм, цӕмӕй мӕн мӕ нӕ фӕфӕндыди нӕхицӕн нӕхи хсӕн аныхас кӕнын, цӕмӕй мах ирон адӕм стӕм, мӕ нӕхицӕн нӕ удыконд хицӕн у. Хицӕн у, куыддӕр цӕмӕйдӕртӕ хицӕн кӕны иннӕтӕй. Мӕ махӕн тугдзых никуы уыдыстӕм. Мах уыдыстӕм уӕздан, хатыргӕнӕг адӕм. Мӕ хой уый равдисынмӕ хъавыдтӕн. Ӕмӕ дыууӕ новеллӕйы дӕр уый тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ туджджынтӕ кӕрӕдзи царды базилӕнтӕ зын вӕййынц, фӕлӕ хатыр зыдтой кӕнын, зыдтой кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын, кӕрӕдзи уарзын, уый тыххӕй. Мӕнӕ нӕ ирон адӕм, нӕ ирон уд, уый тыххӕй. Гиви, дӕуал, ӕвӕццӕгӕн, дӕу афӕрсон, дӕ, дӕ хъайтар иуырдыгӕй режиссер сценарий ныффыста ӕмӕ дын радта сурӕт. Фӕлӕ гъер уыцы сурӕт дӕумӕ ввахс уыди, цард, ну, куы йӕм кастӕ, уӕд куыд, цавӕр хъуыдытӕ дӕм уыди? Цавӕр хъуыдытӕ? Раст бакодта? Ахӕм хъуыдытӕ мӕм мах, хъыгагӕн, ахӕм цардӕй кӕй нал цӕрӕм, уый у ӕвзӕр. Цӕмӕй стыр хӕстӕн ӕвӕрӕм нӕхи нӕ разы. Иуӕй-иу хатт нӕ монцты фӕдыл ацӕуӕм, нӕ масты фӕдыл ацӕуӕм. Еросы лӕппумӕ уыйбӕрц тых разынди, нӕ, уыйбӕрц тых разынди. Ёсы маст уыйбӕрц йӕ хуылфы фӕдардта ӕмӕ кӕнын рӕстӕг куы рцыди, уӕд йӕ хъуыды фӕивта. Йӕ хъуыды фӕивта, уымӕн ӕмӕ йӕ туг ӕндӕр у. Ӕмӕ кӕд нормӕты уыйбӕрц нӕ хъуыды кодтон, ӕвӕццӕгӕн, ацы кинойы фӕстӕ, ацы, ацы рӕстӕг цы бакуыстам, уый мын гыццыл мӕ миддуне фӕивта, уый сӕйрагдӕр у. Гъер ды куыд, цыма дзы ды нӕ хъазыдтӕ, афтӕмӕй йӕм куы кӕсай, уӕд дӕумӕ куыд кӕсы, раст бакодта? Кӕй нал ӕй Мӕ бон ӕм уыцы цӕстӕнгасӕй кӕсын нӕу, нӕу. Фӕлӕ йӕ мӕнмӕ гӕсгӕ раст бакодта, уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕмӕ ӕгӕр чъизи уыд. Ӕгӕр чъизи уыд. Мӕ уый ёй тыххӕй ӕлгъаг ӕм фӕкаст, ӕлгъаг. Мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сӕ сӕтӕлӕгӕй хуыдтой, ӕлгъаг сӕтӕлӕг ахӕм. Нозтджын уӕддӕр мӕ ныр дӕр ӕгад уыди, нӕ? Ма чъизидзинад уый хоныс, нозтджын кӕй уыди, уый? О, йӕ бон, йӕ бон йӕ хъама сласын кӕй нӕ уыди, уый. Йӕ бон йӕ риуын кӕй ӕрцахстон ӕмӕ йӕ бон дзурын кӕй нӕ уыд, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ирон лӕгӕн ӕгаддзинад у. Цыфӕнды уавӕры дӕр махӕн нӕ фыдӕлтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фынгыл бадын дӕр уарзтой, назын дӕр уарзтой, фӕлӕ-иу банызтой уыйбӕрц, ӕмӕ йӕ бон уа алы ныхасы фӕдыл зила ӕмӕ йӕм кӕм хъӕуа, уым дзуапп радта. Ацы лӕгӕн та йӕ бон нӕ уыд. Уӕдӕ бакӕсӕм скъуыддзагмӕ Гивина, кинойы скъуыддзагмӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Цӕй цы? Йӕ хӕс бафыста. Нӕ. Цӕуыннӕ? Ӕз ӕй ссардтон. Уым, уӕрдоны. Расыгӕй. Не знӕгтӕ уыцы худинагӕй суӕгъд кӕнын мӕ нӕ бафӕндыд. Мӕ фыды тугӕн ахӕм аргъ мӕ сӕрмӕ не рхастон. Раст бакодтай, мӕ хъӕбул. Хуыцауы уазӕг у. Ацу. Уыныс, мӕ фырт, нӕ лӕппуйӕ цавӕр лӕг рауад. Зауыр, ацы цаутӕ цӕгӕйдӕр цымӕ уыдысты искуы ӕви сӕ дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтай? Уыдысты, нӕ? Уыдысты. Мӕ мады мадӕй сӕ фехъуыстон. Куырттаты комы. Куырттатаг уыди, Чъерджиаты чындз уыди, йӕхӕдӕг Гумецъатӕй ӕмӕ бирӕ цыдӕрты хабӕрттӕ мын фӕдзырдта, ӕмӕ кӕд мӕм исты ирон удыхай ис, уӕд уымӕй. Ацы кинонывмӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй сӕрмагондӕй костюмтӕ бацӕттӕ кодта зӕронд уыцы рӕстӕджы нӕ костюмтӕ, уӕрдон. Уый та стыр бузныг зӕгъдзыстӕм Цогойты Батрадзӕн. Уымӕй уый нын цы ххуыс бакодта, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, куыд уыди, куыд хастой, куыд дардтой дзаума, уый тынг тынг ӕххуысӕй. Мӕн стыр бузныг, мӕнӕ ардыгӕй дзурын уыцы Батрадзӕн. Тынг, тынг. Ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ Ирыстоны уымӕй хуыздӕр специалист нӕй. Мӕнӕ нӕ фыдӕлты царды уавӕрӕй. Уӕдӕ уӕ кино кӕм истат, уый тыххӕй дӕр ма радзурут, цавӕр уавӕртӕ уыди? Ӕртӕ бонӕй истат, нӕ? О, ӕртӕ съемочный бонтӕ нӕм уыди, ӕмӕ стыр бузныг мӕнӕ Къостайы музейӕн. Бар нын радтой, бауагътой нӕ, ӕмӕ нын алцӕмӕй дӕр фӕкастысты. Ӕмӕ сын мӕнӕ Зӕринӕйӕн йӕ мыггаг кӕм уыди? Ӕндӕр айрох, хъыгагӕн. О, Зӕринӕ, мӕнӕ музейы хицау, тынг бузныг стӕм, тынг хорз сылгоймаг, мӕн алцӕмӕй дӕр фӕкасти. Сӕ директорӕн дӕр бузныг, алкӕмӕн дӕр уыд. Иннӕ мӕнӕ Теи та натура кӕй хонынц, уый та Хъобаны истам. Мӕ Хъобаны цӕрджытӕм фӕкастысты. Уӕрдон та, уӕрдӕттӕ бирӕ мӕнӕ фӕйнӕгӕй чи конд сты, ахӕмтӕ бирӕ и, фӕлӕ цӕлхытӕ нал и. Дымст цӕлхытимӕ цыдысты. Ӕмӕ цӕлхыты ставд-дурты ссардтам. Уӕрдон та Уӕллагиры. Мӕ афтӕмӕй Сӕрмагонд ӕрӕмбырд кодтат, нӕ? О, о, о. Мӕ афтӕмӕ. Бӕхтӕй та нӕм фӕкастысты Хъобаны адӕм. Мӕ уыдонӕн дӕр бузныг. Гиви, ӕнӕ бафӕрс кӕны, бӕхыл афтӕ цӕрдӕг уадтӕ, ӕнӕ уый царды дӕр афтӕ дзӕбӕх зоныс ӕви киномӕ бацӕттӕ кодтай дӕхи? Нӕ, ӕз ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бӕхыл афтӕ хорз нӕ бадын, куыд ӕмӕ дывӕйны. бӕхты театры вӕййын, мӕ зонын, бӕхыл куыд бадынц, уый. Фӕлӕ хъӕуккаг лӕппу дӕн ӕмӕ махӕн раздӕр машинӕтӕ нӕм нӕ уыди, велосипед дӕр хъӕуы иу адӕймагмӕ йеддӕмӕ. Фӕлӕ нӕм уыди бӕхтӕ ӕмӕ хӕрджытӕ. Мӕнӕ уже куы нӕ федтой бӕхтӕ хӕрзуӕд лидзынмӕ фесты сӕхӕдӕг. Стӕй бӕхыл бады мӕ ныфсхастдзинад хъӕуын дӕр ницы. Хорз бадти. Ӕз бӕхыл бирӕ уарзын цӕуын, фӕлӕ ай куыд бадти, мӕ ныфс нӕ бахастаин афтӕ. Ӕрмӕст бадгӕ нӕ, фӕлӕ куыд тагъд уади, уый та? О, ногӕй та доныл, цӕугӕдоныл ӕмӕ тынг ныфсджын Уыцы сценӕ фыццаг хатт ын рауади сисын? О, фыццаг хатт Сразу уайтагъд рауади фыццаг хаттӕй. Бӕх йӕ афтӕ бафӕллади ме фӕстагмӕ. Тынг ныфсджынӕй равдыста. Фӕстагмӕ хӕринагимӕ бацыдтӕн, мӕгуыр йӕ был сисын дӕр йӕ бон Бафӕллайӕн кодтат. Уыдызар, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй ахӕм кино сисай, уымӕй фӕрӕзты хъӕуы, нӕ? О, уыдон мӕнӕ уыцы адӕмы кой дӕр Чи дын баххуыс Мӕ кодта? зӕрдӕ Самарӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕммӕ бирӕ хорз адӕм и, фӕлӕ Самарӕй цӕрынц Хугаты бинонтӕ, нӕ? Ӕмӕ сӕ хицау Ростик, йӕ фырт та Алан. Ӕмӕ уыдонмӕ куы бацыди нӕ минӕвар, мӕ семӕ сӕ нӕ федтон. Уыдонимӕ куы аныхас кодта, уӕд ӕнӕдзӕгъӕл митӕй фӕхай кодтой ӕмӕ ахӕм хабар рауади ӕмӕ кӕд исты хорздзинад рауади, уӕд уыдонӕн фыццаг бузныг, фыццаг бузныг. Кӕд мӕ фехъусой, уӕд сын тынг зӕрдиагӕй бузныг зӕгъын. Куы нӕ фехъусой, уӕддӕр уымӕ гӕсгӕ исчи фӕхӕццӕ кӕндзӕн. Сау зӕгъӕд, сау зӕгъӕд. Ахӕм адӕм ӕртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕ нӕй. Бузныг сын, бузныг. Дарддӕр дӕр уыдоны хуыз кӕндзысты иннӕ киноты сисынмӕ дӕр. Нӕ зон, мӕнӕн продюсери, мӕнӕн продюсеримӕ уый кусы, уыдоныл ӕз та ахӕм хабӕрттӕ. Уже исын куы байдайӕм, уӕд. Ӕхцамӕ хӕстӕг нӕ цӕуын ӕз. Хорз. Гивио, дӕ махӕн фарст алкӕддӕр мӕ фӕндыди бафӕрсын мӕнӕ кӕуыны тыххӕй. Алы хатт дӕр иу дӕ спектакльты куы уыдтӕн, уӕд уыцы иу спектаклы дӕр алы хатт дӕр дӕ бон вӕййы мӕ ныккӕуай, нӕ? Мӕнӕ ам дӕр дӕ цӕстыты дон азылдысты. Ер уыцы хъуыддагыл сахуыр кӕнӕн и ӕви куыд дын рауайа алы хатт афтӕ? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, актертӕм техникӕ ис. Фӕлӕ Фӕлӕ техникӕ уым вӕййы, уый бӕрӕг вӕййы техникӕ, уым зӕрдӕ нӕй, уд нӕй. Цӕмӕй уыцы уавӕрмӕ бахӕццӕ уай, уый тыххӕй дӕ хъӕуы гыццыл дӕ уд скусын кӕнын. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕркино, уый тыххӕй мӕм зын фӕкасти. Театры мын ӕнцондӕр у. Театр уыцы фӕндагмӕ дыууӕ сахаты мӕ хъӕуы, цӕмӕй ӕз иумӕ бахӕццӕ уон. Ӕмӕ йыл цард ацӕрыс, нӕ? Кинойы та зын у уымӕй, ӕмӕ йыл ӕмӕ мӕнӕ йе ртӕккӕ, ё сын къарӕн дӕ ныртӕккӕ домы. Мӕ хъуамӕ ныр скӕнай, мӕ цӕттӕ нӕ уыдтӕн, мӕ уый тыххӕй хъуыди бакусын мӕхиуыл. Мӕ иу хӕдзар цӕттӕ кодтон, зыдтон ӕй, цытӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Стӕй ма кинойы тынг зын у озвучка. Ӕр мах кино систам, уый фӕстӕ рацыди иу мӕй, Зауырыл кусы, кусы, ӕз улӕфын мӕ уды дзӕбӕхӕн. Фӕдзырдта мӕ, дам, йӕ сын къарӕнтӕ фӕстӕмӕ ратт хъӕлӕсӕй. Нӕй дзы гӕнӕн, тынг зын у. тынг зын уыдис, фӕлӕ Уӕхӕдӕг разӕй баззадыстут? Уӕхӕдӕг Гергиви, ды куыд актер, ды куыд режиссер, уӕ куыстӕй разӕй баззадыстут? Ӕви сты? Иу дӕсмӕ 20 проценты мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Афтӕмӕй та нӕ бон цы уыди, цы уавӕртӕ уыдыстӕм, цавӕртӕ уыдыстӕм, афтӕ нӕ бон куыд уыди, афтӕ бакуыстам. Гиви, ды та цы зӕгъдзынӕ? Мах актертӕ стӕм, нӕ? Мӕ режиссер цы зӕгъа, мах уый кӕнӕм. Кӕд режиссер зӕгъы, цӕмӕй 10 ӕмӕ 20 процент йеддӕмӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, уӕд хъуамӕ ӕз дӕр сразы уон, уымӕн ӕмӕ йӕ куыст у. Мах цыдӕр не ссыдыстӕм кӕдӕмдӕр, уый афтӕ у. Нӕ, ӕз афтӕ хъавын, хъавыдтӕн зӕгъынмӕ, ӕмӕ мӕхи аххос у, фӕлӕ мӕ актеры тыххӕй хъуамӕ зӕгъон. Иу дӕр дзы нӕ фӕкъуылымпы кодта нӕ кино. Ай та йӕ бынтондӕр срӕсугъд кодта. Уый тыххӕй ма уый мӕнӕ куыд куыд америкаг не стӕм, нӕ, ӕмӕ нӕ бон нӕ уыцы бӕрц ӕхца бакусын, цӕмӕй мӕнӕ экшн саразӕм. Ӕмӕ ӕрмӕст адӕмы уидагыл, уды уидагыл нӕ бон кусын у, нӕ, эмоцийӕ кӕй хонынц, ӕнкъарӕнтӕ, ӕмӕ уый равдыста йӕ бон баци. Бирӕтӕн нӕ вӕййы афтӕ. Бирӕ фӕхъуыды кодтай, кӕй райсай сӕйраг рольмӕ, ӕви ӕрмӕстдӕр Гивин дӕр дзы ничи уыди дӕ сӕр? Уый афтӕ уыди, Гиви нырма ныр иу хъуамӕ актер суаид, ну, нырма ныр райдыдтай кусын, нӕ? Ӕмӕ йӕ ӕрбахуыдтон гыццыл цыдӕр ныв нӕм уыди, киноныв нӕ? Мӕнӕ брӕттӕ кӕм ӕмбырд кодтам, брӕтты нӕ хӕхты тыххӕй. Ма уын гыццыл ахъазыди цыдӕр ӕмӕ йӕ федтон йӕ цӕстӕнгасӕй, ома мӕ домӕнтӕм тасы, мӕ йӕ хуылфы цы и, уый равдисын йӕ бон у. Ӕмӕ уый фӕстӕ рӕстӕг дӕр нӕ рацыди, афтӕ йын сценарий равдыстон ӕмӕ загътон, ды уыдзынӕ мнацеды роль, афтӕ. Ӕмӕ рацыди цас? 10 азы. 10 азы. Мой фӕстӕ все равно. Мӕн ӕртӕккӕ дӕр уже мӕнӕн ӕмбырд сты актертӕ дыккаг новеллӕйы нымӕртӕ, там Хугаты Сурен, ну, уже йӕ уындӕй мӕнӕ бӕхтӕрӕг чи уыди, уый дӕр мӕнӕ куы фыстон, уый дӕр уже мӕ цӕсты уыдтон, мӕн хайы хъуамӕ уа. Цу, куыд у йӕ ном? Эдик. Эдик, о. Тыджыты Эдик. Хъуамӕ, о. Йӕ фактурӕ кӕй хонынц, тынг цыди уырдӕм. Иу афтӕ хабӕрттӕ. Ӕрмӕст мӕнӕ Казик Гуыбиаты кӕй хъавыдтӕн, уый нӕ рауади афтӕ. Мӕ мын мӕнӕ Гиви загъта, дам, Казик, дам, ахъаздзӕн. Афӕлвӕрста мӕ, рауади мӕнмӕ гӕсгӕ. Никӕй дзы рахъаст кӕндзӕн. Иуылдӕр чи уыди актертӕ, уыдон скодтой, кӕд дзы исты рӕдыдтӕ и, уыдон мах сты. Кӕдӕм йӕ кодта, кӕрӕдзийӕ ӕппӕлӕн нӕй, фӕлӕ цӕгӕйдӕр тынг зӕрдӕбынӕй бакуыстам. Тынг зӕрдӕбынӕй. 10 азы размӕ адӕймагӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс цы у, 10 азы иу хъуыдыимӕ фӕцӕр, сисынӕй хъӕуы, сисынӕй хъӕуы, сисынӕй хъӕуы, сисынӕй хъӕуы. Уый режиссерӕн сӕйраг хӕс у. Сӕйраг миниуӕг у, хорз миниуӕг, цӕмӕй цӕуы, мӕ фӕнды, цы фӕнды саразын, уымӕ бахӕццӕ и. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рауади, нӕ зонын, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, иннӕтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, адӕм зӕгъдзысты, нӕ? Цы зӕгъынц, цыбырӕй ма мын ӕй зӕгъут, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди? Мӕн куы фӕрсой, куы фӕрсынц, дӕхи зӕрдӕмӕ цӕуы, уый агу, мӕхи зӕрдӕмӕ цӕмӕ мӕ хъӕуы? Сымах зӕрдӕмӕ куыд цӕуы, ӕз мӕхи куыстыл цин дӕр куы кӕнон, хъыг дӕр куы кӕнон, мӕ уӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, уӕддӕр уже куыстыл нымад нӕу. Уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ уд, ӕз дӕр амондджын дӕн. Хорз, бузныг. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм дӕ зӕрдӕйы ма цы ис сисын, уый дӕр тагъд рӕстӕджы кӕй фендзыстӕм, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Бузныг. Раттӕн уыцы фадат. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут абон. Сымахӕн дӕр бузныг. Все, ис нын? Нӕ уазджытӕ абон уыдысты Ирыстоны ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист Уалыты Гиви ӕмӕ режиссер Гуыбиаты Бӕгъиаты Зауырбег. Нӕ эфиры кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй арфӕйон кӕнун уӕ рӕстӕг ке рарвистайтӕ ма хӕццӕ, игъӕлдзӕг изӕртӕ кӕнӕт ӕма Хуцауи хуӕрзтӕй хайгин уотӕ. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.